Dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan in don hna. July na 20 zinglei thawng chimnak cu kan ot ṭhan cang lai. A pakhatnak bik ah Chin ramkulh kong he pehtlai in thawngthar ka rak chimh hmasa lai. Zatlang ṭhanchonak rianṭuantu company pawl kongah CDF Matupi nih cathanh an chuah. Mindat peng chungah ṭhanchonak rianṭuan aa timmi company pawl cu Mindat peng mizapi uknak nih an rian pehzulh in ṭuannak dingah cohlan hna tiah an cohlan hna tiah theih a si. Mindat peng ah ṭhanchonak rianṭuan ding aa timmi company pawl cu mizapi caah zawnruahnak lungthin ngei in an rian ṭuan dingah kan cohlan hna tiah Mindat peng mizapi uknak nih cun cathanh an chuah. Tender a comi nih rian nan ṭuan tikah nan ṭuanmi a dinfel le dinfel lo ti cu Mindat peng mizapi uknak le CDF Mindat i bawm in ser a simi rianṭuan ning chektu committee nih ṭha tein kan in check hna lai tiah an langhter. Myitkyina ah PDF nih cawlcanghnak kong he pehtlai in nawlnak cathanh an chuah. Myitkyina khuapi chungah zeitik caan paoh ah kahdohnak le puahkehnak a chuak khomi a si caah cucaah sac ralkap mawṭaw hnu in le a pawngkam ah mizapi um lo ding, kahdohnak a caan lio ah social media ah tar lo dingin le CCTV a ngeimi hna nih off piak ding, sac ralkap he aa pehtlai tiah ruah a simi le lunghrin a simi thilfun pawl hna va tongh lo dingin nawlnak cathanh an chuah. Kawlram rianzung nih ramleng ah rianṭuan dingin minung 36,000 renglo hna caah rianṭuannak ding sinak tette kaat chuahpiak an si cang tiah an langhter. Kawlram rianzung nih 2021 February nikhat thawk in 2022 June thla tiangah hin ramleng ah rianṭuan dingin a phanmi rianṭuantu minung 36,000 renglo hna caah rianṭuantu sinak tette kaat pek an si tiah Kawlram rianzung nih cun a langhter. Mah rianṭuannak a ngeimi hna cu ramdang rianṭuannak license ngah khawhnak agency zongin mah lungduh tein rianṭuan khawhnak zongin an ngah cangmi ramdang rianṭuannak dingah a kalmi hna an si tiah rianzung nih cun a langhter. Rianzung cazin ning ahcun Thailand ram ah minung 11,123, Singapore ah minung 10,561, Korea ram ah minung 2083, Japan ram ah 3268 vialte hna tal in a dang ram ram 50 le ram sarih hna ah rianṭuan dingin a kalmi Kawlram mi minung 36,365 an si tiah theih a si. Cu pinah Kawlram rianzung nih July ni 18 ni zinglei ah Thailand ram ah MOU pungsan in thlah a simi Katwin Agency tel in agency minung pariat hna in rianṭuantu minung 850 hna rian pek dingin lungtlinnak minthutnak le Golden Plan Agency tel in agency pathum hna in pa minung 430, nu 370 an zate in minung 800 hna cu zohfelnak an tuah hna tiah theih a si. Ramdang ah rianṭuan dingah a kal ding hna cu Kawlram rianzung nih ramdang ah rian an ṭuan khawhnak ding kong he pehtlai in rian an hmuh khawhnak ding caah lungtlin mithutnak pawl cu tuahpiak an si lai tiah theih a si. Mah bantuk tuaktanpiaknak ah hin Kawlram rianzung nih 2022 March ni 25 ni in June ni 30 ni tiangah ramdang ah rianṭuan dingin minung 39,939 hna cu rianṭuannak ding he pehtlai in minthutnak hnatlakpinak cu an rak tuahpiak cang hna tiah theih a si. Cu ah sac ralkap mawṭaw pakhat bomb puahhnawh a ton caah sac ralkap minung pathum an thi. Magway ramṭhen Yisacu peng ah sac ralkap mawṭaw pakhat cu PDF nih mi nih bomb in an rak puahhnawh hna caah minung pathum an thi tiah theih a si. July ni 19 chun suimilam 11 hrawng ah Yisacu peng Tet khua pawngah sac ralkap mawṭaw cu bomb in an puahhnawh hna i mawṭaw aa citmi hi an zate in minung 20 hrawng an si nain. in mini bomb hi panga in cheh an si ko nain pathum cu a puah lo caah pahnih lawng hi a puak i sac ralkap minung pathum an thi i minung 14 hliamhma an tuar tiah PDF pakhat nih cun a chim. July ni hnih ni lio zongah khan khuate a va duahmi sac ralkap pawl cu an rak kir lei ah PDF nih mini bomb in an rak puahhnawh hna i sac ralkap lei in minung panga an thi tiah theih a si. Sagaing ramṭhen le Magway ramṭhen kahdohnak kong thawngpang. Sagaing ramṭhen Mimu peng Wanpi khua le Alakapu khua karlak ah aa chokmi sac ralkap pawl hna cu tualchung hriamtlai phu phufonh hna nih July ni 19 zanlei suimilam pathum hrawngah bomb an puahhnawh hna i sac ralkap lei in tam ngai an thi tiah tualchung hriamtlai phu sinin cun theih a si. Tualchung hriamtlai phu chungtel a simi pakhat nih cun bomb kan hmanhmi zong kan tlam a tling. Zinglei ah drone in kan doh hna i minung pathum an thih lengah minung panga hliamhma an tuar. Zanlei ah bomb in vuili tiang kan puah hnawh ṭhan hna i zeimawzat cu an thi chet nain zeizat an thih tu cu fiang in theih a si rih lo. Datsi phurtu mawṭaw pakhat zong kan khangh tiah a chim. Cu kahdohnak ahcun Ziruh hriamtlai phu Pahkhahpha Minshan, G4G PDF, Sagaing pengkomh hriamtlai phu Pahkhahpha bawmsertu phu DBBF le PKDF phu fonh hna i bawm in an tuahmi a si. July ni 17 ni ah khan Magway ramṭhen Seihphiu peng Wanci khua pawngah umhmun a khuarmi sac ralkap le tualchung hriamtlai phu karlak ah kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung pariat an thi i hliamhma a tuarmi an tam tiah theih a si. Kyaukphyu peng kahdohnak ah sac ralkap minung 19 an thi i 30 leng hliamhma an tuar. Magway ramṭhen Seihphiu peng chungah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu pawl hna nih an kah hna caah sac ralkap lei in minung 19 an thi i 30 leng hliamhma an tuar tiah Chopandong KDF nih cun cathanh an chuah. KDF Brigade 712 PPC le Yinan Chawng PDF hna i bawm in sac ralkap hna cu July ni 33 ni ah bomb in kan doh hna hi a si tiah an langhter. Wanci khua ah mizapi vengtu ralkap phu fonh hna nih hmun nga in sac ralkap pawl hna cu bomb an puahhnawh hna caah sac ralkap lei in minung 19 an thi tiah theih a si. Thil sining a ngiathlaitu ralkap hna nih an chim ning ahcun sac ralkap minung 19 an thi i 30 leng hliamhma an tuar tiah an thanh. Sac ralkap nih Shalha khua le Wanci khua nitlaklei ah ummi ralzaam pawl i camp hna ahcun kal in an thilri pawl hna cu an khanghpiak hna tiah theih a si. Yangon ah sac pawl hruainak in tuah a simi a vui 70 le vui nganak Ayani nih a khan ana cu a rak kaimi mipi pawl an tlawm tuk caah sac ralkap pawl nih siangngakchia pawl le mipi pawl hna cu an amh chom hna i ralhrang kuttang rianṭuantu a simi media pawl hna nih TV zeihnak le hmanthlaknak an ngei tiah tualchung mi sinin cun theih a si. July ni 19 zinglei tiangah cun puai hmang dingin a rami mipi pawl hna hi an tlawm tuk caah chun suimilam 11 hrawng ah cun siangngakchia mawṭaw a uami pawl in le mipi pawl hna cu sac ralkap pawl hna nih hin khoika inn dak an va auh hna i MRTV ṭezei Myawaddy ṭezei in aa telmi camera hna in cun TV zeihnak an tuah tiah mit in hmutu tualchungmi pakhat nih cun a chim. NLD hruaitu a simi Daw Aung San Suu Kyi hi a vui 70 le vui nganak Ayani a khan ana ah hin a chuah hmuh a si lo. Sac nih tuahmi Ayani nih a khan ana ah hin mipi lei in a chuakmi an um lo. A hlan lei a hlan i an tuah ṭhing ningin sac ralkap pawl hna nih cun hi bantukin mipi an chuah lo caah mipi pawl hna cu tangka thong nga cio phalh in an va lak ṭhan hna hi a si ko lai tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Kan thawng chimnak cu mai vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng Cungtlang channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng Cungtlang channel ah hin na khat ah vui hnih lamang thawng chimnak kan ngeih caah Leng Cungtlang channel phei hi like le follow na tuah rih lo ahcun like le follow te zong rak tuah ve dingin kan in sawm. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tuah la, chungzing nu aw. Hleikhai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e kan kir ṭhan lai.